bantu-bantulah. Kakak Aurel ke Aulia itu sih itu namanya. Aurel. Uang 10.000. Jadi utang mak 10.000 kan? Tak. Ada tuh dia. Ada utang 10.000. Tinggal 10. Tadi dia ambil apa? Ambil nasi sama ayam. Nah, batu air mangkat pulang 4.000 belum bayar. Bentar. Aku lah ambil isi di rumah. Orang beli tu. Kau ngambil. Yang kemarin 4.000 belum bayar.